Grilo. Mise grilo. Eva dzɔ gbe ɖeka be ɖe adelã ɖe kple nɔviawo nɔ anyi. Adelã la mesubɔna Mawu o. Nɔvia la esubɔna Mawu. Ale be enu le adelã si wu nɔvia ke ƒe subɔna Mawu. Ekpɔ agbe mea, ne Mawu na mí, ne Mawu do mí ɖe ŋgɔgbe vi ɖe ɖe, ame ɖewo nɔ wo ɖokuiwo kɔ yi dzi. Gake nu ɖeka menya le agbe me nye be le agbe me ɖe, lekeke lekeke wòle le agbe me ɖe, axlẽ ɖeka hafi axlẽ eve. Ame ɖeke menye nuxlẽ enuxlẽƒe kpɔ ko anɔ be eve, etɔ̃, ene o, axlẽ ɖeka. Eya ta ee mekpɔ adelã kemi kple nɔviwo ƒe azɔli ya meŋlɔe abe poet ŋutinya be ɖo ta ɖe aƒe zɔna. Ŋgɔgbe doawo ɖe womenya be megbe doawo ɖe wogbɔna o. Egbe nukpɔlawo ne nu le asiwò egbe ɖe eŋlɔ tsɔ ble menya le yike ƒe tsɔ anɔ o lo gake eŋlɔ tsɔ ble ƒe adelã ƒe yi gbe me ƒe wòva wu elã ɖe. Eŋlɔ nɔviawo ble eŋlɔ be ewu lã ɖaɖɛ la eya nye champion ene ta ewu lã ɖe. Eŋlɔ nɔviawo ble ayi nɔviawo be enyi lã ɖe elã kɔƒe wò ɖe avɔ elã lo enyi lã ɖe avɔ. Tsitsɔwo nɔ lɔ ɖe do be nɔvi ti kplɔ ɖe meŋena o. Nɔvi ti kplɔ ɖe ɖabi agafɔ. Gake elã ya ɖe ele ɖu be wòavɔ gake nɔvi ya ɖe ewa tse ele tegbee. Nɔvi ti kplɔ yi meŋe o. Ese ma ya me kpe me kɔe de hadzi me be ɖe ɖo ta ƒe zɔna zɔli ye ɖo ta ƒe zɔna ɖo ta ƒe zɔna zɔli ye ɖo ta ƒe zɔna ŋgɔdoawo womenya be megbe wo gbɔna o egbenukpɔlawo ɖewo ya wo ŋɔ tsɔ ble adela wu nyi ƒu anyi eŋlɔ nɔvi bubuawo ble nyi la va vɔ tsã nyi la va vɔ nɔvi ya li tegbe nyi la va vɔ tsã nyi la va vɔ nɔvi ya li tegbe ya nɔvia be ɖe Mawu li awo Mawu ta Mawu li nye maxa nuwo Mawu li awo Mawu ta Mawu li nye maxa nuwo nyi la va vɔ tsã nyi la va vɔ nɔvi ya li tegbe nyi la va vɔ tsã nyi la va vɔ nɔvi ya li tegbe le nua me tse pete ɖe elã dze ŋɔ ɖe adelã gbɔ mete ŋu ɖui o ame ɖeke dze mekpe ɖe ŋu o wo neglect yi enu elã etsi gbɔ ebɔ tsi gbɔ ya nɔvia yi ɖe ye wova tso aseye kpɔ dzidzɔ le sɔlime ye wòbe ɖe nye maku wo ke boŋ manɔ agbe aɖe gbeƒã Mawu ƒe dɔwɔwɔwo afia dukɔ bene woadze si be Mawue nye fiagã vavã. Kpɔ ɖa wozɔna ɖo ta ƒe zɔna zɔli awo ɖo ta ƒe zɔna. Kpɔ ɖa wozɔna ɖo ta ƒe zɔna zɔli awo ɖo ta ƒe zɔna. Awo ŋgɔdoawo womenya be megbeawo gbɔna awo gbenukpɔ ɖewo ya wo ŋɔ tsɔ ble adela wunyi ƒuae eŋlɔ nɔvi bubuawo awo nyi la va vɔ tsa nyi la va o nɔvi ya li tegbe awo nyi la va vɔ tsa nyi la va vɔ nɔvi ya li tegbe jalele mawu le awo mawu ta mawu le nye mahanuwo jalele mawu le awo mawu ta awo mawu le nye mahanuwo o nyi la va vɔ tsã nyi la va vɔ nɔvi ya li tegbe. Dzalele, dzalele, nyi la va vɔ tsã, nyi la va vɔ, nɔvia. Medi be makle enya ɖeka le aya me.